All Indian Karbi Student Union thihek pen IKSU asong kepangtangji aphan pu mathasi patumi Lumbajong constituency along kedo Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along kedo Singmirjeng achatai along IKSU klembang amei ingpon. Sonsi adap porphai kep apor pen IKSU klembang do-an chetongsi arsikjit alam chingki chingvai pateponsi Karbi Anglong arat aphan kosonsi lo charli akrong kosonsi kepamesenji ma, kosonsi kejalenji ma, lapen kosonsi keraikomji ma pu alanglitum chingki chingvai patepon. Lapente mesen mesen asai setame chingki chethanponsi lamrai dengpon. Aphi thu pherangke amei ta ingnipon thusi mesen me-et pen pechunpon. Arju-ik tha pherangke amei along lam kejai alam aputhak. Aphrangsi media abitung aphan akero pilo. Pi apot ma le pulote nelitum All India Karbi Students Union asong atum nanglitum aphan kachopha apor ateng pen nangpale apot. Pini All India Karbi Students Union asong pen Singmirjeng Hall along second executive meet cum member induction amei nelitum kedoponlo. Pini labangso amei along nelitum la All India Karbi Students Union a-members prekjam prekjam adim pen kevang atum do, jasemet pet ke Nilip pen, Hamren pen, lapen ladak Lumbajong pen, lapen ke kaprek kaprek arong pen do. Nelitum chingrumpetsi pini ningkan arjon along All India Karbi Students Union pen keklemponji kedamponji aphan chingvaiponlo. La-anchot ta kalisi nelitum la All India Karbi Students Union Central Executive Committee along setame nelitum maiphu, nelitum members setame dengponlo lapen arpu setame kepekpon do. Jasemet pet lalo nelitum All India Karbi Students Union Central Executive Committee along arpu keplengple ason dolang. Lasi nelitum pini labangso amei along nelitum bang kethom abangphu aphan nelitum song pen dengponlo Central Executive Committee along. Kehai Pravin Ingti, alangliphan ke itum Music and Cultural a-secretary si itum piponlo, lapen akehai Rupsing Phangcho, alangliphan ke Publicity Secretary si nelitum dengpekponlo, lapen Robinson Ingti, alangliphan ke nelitum Office Secretary si nelitum piponlo. Lapen pini la alanglitum aphan dengdet pen aphi nelitum chingvai chingsaiponsi non Diphu Regional setame prapjin pen kethirthip a-body formation ma kepadoji aphansi itum chesekponlo. La tongthekthe aphrang nelitum pini abang ad hoc a-president secretary nelitum piponlo. La Diphu Regional along ad hoc president ke Rangsina Rongpi aphansi nelitum piponlo. Secretary abang ke Jeng Bey aphansi nelitum piponlo. Lason athak Nilip branch setame nelitum full fledged nelitum kepadopon thekthelang ajok nelitum ad hoc a-president secretary nelitum pini pekponlo. Ad hoc president lake Jetlin Teron, lapen ad hoc secretary lake Encrest Tisso, alanglitum aphansi nelitum pekponlo. Alanglitum pensi non hadak japonsi, chariponsi, alanglitum non kevangji achiklo October 4 arni abang ke ha Nilip along full fledged body formation abang padoponpo. Lapen ke Diphu Regional along abang ke October 11 arnisi full fledged pemanponpo. Lalo. Lapen pini members kimi setame nelitum kedengpon do bang phli. Alanglitum ke ladak nelitum asong aphan ning kachethe lapen klem thekji pu labangso nangkethekdun long pen ajok nelitum keklem kedam mesen pu nangthekdun long pen alanglitum ning kangsam pen pini nelitum asong along chepa-okdunlo. Bang phli akorte atum abang ke. Ladak ilitum labangso asong lake lo charli bom atum aphansi panong pilo. Itum underprivileged jakong kelong-onde, kecharli anat kepaphidun hup, kecharli along alangtum ko-an ma kenangji ason kedorde kephophe atum pen kar atum aphan karchakdun pen chenglo. School along, college along issues ason ason dopikpik, lahai along karjapdunji aphansi labangso asong ke amahang kepatheklo. Labangso alam karjulong pen pini inut abang ke Pritom Terang, alangli ke Nilip Chokihola asor, pini vang pen labangso keduk kesung alam nangchethandunlo je alangli kecharli ke class 6 vet amat ingtonkoklo. Sitame neli ke kecharli aning hangpiklang pu labangso alam karjulong pen nelitum alangliphan, alangli aning kehang alam itum arjusi moning pen All India Karbi Students Union asong pen alangliphan lo kecharli along cherapdunpo pusi nelitum chechakdunlo. Lapen ke alangliphan uniform sitame keroi piji aphan itum a General Secretary Mensing Teron pensi chechakponlo. Lapen ke alangli kelun kelun ta aning hangpik. Asi a platform kelongdunde lapuson along do. Hala katherak kaphere kathirik ason dolo. Neke kecharli ta ave, lapu laben jo ajakong ave jo lapuson along nelitum asong pen ning pathedunsi